Maniga Puyimia Buddha Myaswago Sisia in it to Pyotava Sanusaya Biadi Harana Smatadaya Kusalo Wajawia Buddha Kilita Tongzelo Kilita Tongyu Kore Sikbaisaya Yoga Pesha Kuta Yema Swansong Naina Molo Sisia in a Tubabile Sabiyata Tukaba Yoga Kabadukabadari Wadi Yojade Pero Mojade, Chowjade Wadi Siparagujiga at Yogari at Wet Tatawadi was knitting and knee, Abid and knee. Through shouting and needy, Kagwe Kuzade and needy, Nini Babio, Pilut and needy, what he paid. Kabadu Badariha Tadiga Yoga and Sabida Torolisi Chalicha Shiva. To the Balawe Paraku Miao Miao. Sibensaya Yoga Riro Ashimiga Sa Turumakunemo Kure Surale Boyan Jolly in Kuravata Eradi Etwet Urames what the Suve Tao you are Tayamis of Shah Elo Sibensaya Yoga Tum Yogo All me Pesha named Sway that is Shira Hulu. See Paraguji in the 2 years of his in the 2 years of Yodavara. Yes, I have Kore Posat Hare Sheton Leboni Tila Sidale Tawadi Sidale Pina Sidale. The city those who need a do body. Those are a new a do body. Those fellows she yogari, Jopo, say a sway that he level a piece of my jagger. Kure for Sabiro, Kure me well. Let me yogari. Piokin, poetry body, good Syria. Do not tell me about it. Mamma come for Saturday. See a change that. Mamma Kangavoli see me, Mamma Voli for Saturday. Download some of you that basic of me what down more to Hawaii. Down more. Ginny man, let me gendo yet. New Judge at Tamadi. Sikan Tamadi, some of you that basic of me what. Nilanja, Shurija for Satado. Sees one going to a Shaunti Kona Sibansia Yoga, Shaunti Video Peravoli, Tila Pelade Kazara Kuyo no go. A begin dancing. Era in Jim who Buddha in Jim, Chigan Buddha in Jim who Kuma leve Chiganku. Kuji di lari piece of video to the valley to come a biro. Era Buddha in Jim, Chigan Jade Buddha in Jim, Sib. In Jade Solici and Nunyanava, the winner of it. Lujukilita and Saviro, don't doubt Puban James Ravali. Kilita and Slow Shamu Messu in Yente. Era needed to see a count. The Tilasi. Senator Miwaya at Wet. We take a man. Kilita only. Piadi in Yinga. There are Tanga Piazza not on a book only. Lujo need a parava.
စနစ်တကျပေါ်ဆတ်တတ်တဲ့ဆေးမှီဝဲခြင်းကြောင့်ယောဂပျောက်သုံးယောဂပျောက်ကင်းသူနဲ့စနစ်တကျပေါ်ဆတ်တတ်တဲ့သီလဆေးမှီဝဲလို့ဥဒိကမကိလေသာငြိမ့်သူတပည့်တန်ကလည်းတူတယ်တော့နောက်သမာဓိဆေးမှီဝဲတဲ့အခါကျတော့သတိပဋ္ဌာန်ဘာဝနာတရားတွေအထုတ်ခြင်းအပြင်ပရိယုဌာဏကိလေသာတွေကြိုတင်ကာကွယ်တယ်ဒါမှီဝဲနေတာပဲဆေးကိုဒီကြားတဲ့ဖောက်လာဖြစ်လာလို့ရှိရင်လည်းပဲကုစားပယ်တယ်ကြိုတင်ကာကွယ်လိုက်ကုစားပယ်လိုက်ဆိုတော့စိတ်စဉ်ဟာကာမိဆန္ဒစာရှိတဲ့និဝရဏကိလေသာပိုးတွေပေါ့လေကိလေသာယောဂါတွေပေါ့လေကင်းပြီးတော့တန်ရှင်းလာတယ်စိတ်ကျမ်းမာရေးရတယ်ဆိုတဲ့ဒါကိုယဉ်ကျေးလာတယ်စိတ်နူးညံ့လာတယ်နှစ်သက်စရာဖြစ်တယ်ငြိမ်သက်တယ်နူးညံ့လာတယ်နှစ်သက်စရာဖြစ်တယ်လားဖြစ်လာနောက်အသိဉာဏ်လေးတွေဖြစ်တယ်ဖြစ်သလောက်ကိလေသာမျိုးပါပြားပြီးတော့သွားတာပေါ့လေပိုးပြီးတော့ကိုယဉ်ကျေးသွားတယ်မျိုးပါပြတ်သွားတယ်ဆိုပိုးယဉ်ကျေးတာပေါ့အ ਨੇ ဆုံးသောတာပတ္တိမဲရောက်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်အပေနဲ့စတဲ့ကိလေသာတွေမျိုးပါပြတ်သွားတာမျိုးပြတ်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ဒီပုဂ္ဂိုလ်ဟာလက်တွေ့တတ်ဖို့ခိုးဖို့ဝေးလို့တတ်လို့တဲ့စိတ်မျိုးတွေတော့ကုန်သွားပြီခိုးလို့တဲ့စိတ်မျိုးတွေလည်းကုန်သွားပြီမိစ္ဆာစရကာမမှုကျူးလို့တဲ့စိတ်တွေလည်းကုန်သွားပြီသူများအကျိုးပြအောင်လင်ញင်ညာခြင်းတဲ့စိတ်တွေမျိုးတွေလည်းပြတ်သွားပြီမူရည်စီဝါလည်းရှောင်သွားပြီဓမ္မဒါတွေကအဲ့ဒါတွေကပို့ပြီးတော့ကိုအပြည့်ကင်းတန်ရှင်းပြီးတော့ပို့ပြီးတော့ကိုယဉ်ကျေးသွားတယ်အဲ့ဒါဘုရားယဉ်ကျေးမှုတွေပေါ့သူများလည်းဒုက္ခပေးလို့တဲ့မျိုးတော်မှာပြတ်သွားပြီဆိုတော့တိတ်ကိုကောင်းသွားတာပဲဝန်းကျင်လည်းပဲအေးချမ်းတယ်ငြိမ်းချမ်းတယ်ကိုယ်လည်းငြိမ်းချမ်းတယ်ဝန်းကျင်လည်းငြိမ်းချမ်းတယ်အဲ့ဒါနှိမ့်သက်စရာပဲတော့အဲ့တော့ဘုရားမြတ်စွာကိုယ်တိုင်နိလန်းကျဖော်စပြီးတော့မိဝဲလို့ကိုယ်တိုင်မာနစိကယောဂါတွေပျောက်ငြိမ်းတော့လက်တွေ့တတ္တဝါတွေလည်းပဲဒီစိတ်မိဝဲပြီးတော့ကိုယ်ရင်းစိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာယောဂါတွေအစစ်စစ်ပျောက်ငြိမ်းပြီးတော့ချမ်းသာကြပါစေဆိုတဲ့ကရုဏာနဲ့ဟောကြားထားတာလေ။ဒါကြောင့်စေတမာကြီးနဲ့တူစွာမြတ်ဗုဒ္ဓစိတ်ချကိုးကွယ်ရတာနိလန်းကျဖော်ဆက်ထားသောစေစွမ်းကုန်းနဲ့တူစွာမြတ်ဓမ္မစိတ်ချကိုးကွယ်ရတာစိတ်မိဝဲလို့ယောဂပျောက်သူနဲ့တူစွာမြတ်တန်ကစိတ်ချကိုးကွယ်ရဆိုတာပါလေတကယ်ကိုကိုးကွယ်ရအစစ်ပါလေတရားထုတ်ရင်ကဉာဏ်နဲ့တွေ့ရှိသွားတော့တာပါပဲ Yesterday, the Venerable Sayadaw explained in which way or how the Buddha can be compared to a physician. Now, the Buddha has shown the way to overcome, to overwhelm the three kinds of mental defilements, kilesas, by the application of by overcoming the three kinds of mental defilements and the diseases of the mind that follow through the three trainings. This was said yesterday. Now, when we look at the world population, we find that beings or people are afraid of, disgusted with the physical or diseases of the body, and so they approach an expert physician, and a physician will, or the physicians then will give encouragement, and they will show the ways of
preventing, of curing, suppressing, and cutting of these diseases of the body. Now, however, however, as for the diseases of the mind, they cannot be cured by the ordinary physicians. They cannot cure these diseases comprehensively. And it is only the Buddha, or it is the Buddha who has taken the full responsibility for these diseases of the mind. And because the three trainings are very powerful, they have the ability to overcome the three grades of defilements. Now, it is with the weapon of morality, sila weapon, and with the weapon of concentration, samadhi weapon, and with the weapon of wisdom, that we overcome these defilements. And the weapons are used together with the directions as given by the Buddha. The Buddha has also given us the characteristics of the medicine. Now, the Buddha himself has put together these medicines, and he did so in a correct manner. And he did this based on his own correct practice of the Dhamma and the practice of the discipline, the Vinaya. And thus, the Buddha is compared to a pharmacist. Now, it is by refraining from certain physical and verbal activities, so by morality, sila, that our bodily as well as our verbal behavior becomes cultivated, and we will thus be fulfilled with basic morality. And will be fulfilled with basic morality, thus we will be free from flaws, and our behavior will be pure and clean and cultured, and as it is cultured, the behavior becomes is refined, and we will not be agitated by, the mind will not be agitated by the mental defilements, hence it is peaceful, and all of this is lovable. And the beings who, or the Sangha, the community of practitioners, are compared to those who are actually taking the medicine as prescribed, as mixed up, and or as put together and prescribed by the Buddha. Now, when taking this medicine, then one will be able to suppress the hindrances, and thus one is certainly compared again to the Sangha. And while one is striving to realize the Dhamma, one applies in between the method of prevention and cure, and thus one will be free from the hindrances, and thereby the mind becomes calm and refined. And eventually, as one progresses through the insight knowledges, the noble path knowledge is attained, and minimum the path of stream entry is attained, and with that, all the apaya-related defilements, so defilements that lead to rebirth in a state of loss, they get cut off, uprooted, and there won't be in the mind, there will no longer be a desire to transgress the 5 precepts. So there won't be a desire to kill or to steal or to take what is not given,
to commit adultery, to indulge in wrongful speech, and to take intoxicating substances. And with this one will be even further, or even more free from flaws, from offenses. The behavior becomes pure and cultivated, and one becomes peaceful within as well, and there will also be peace with in the people who are in one's surrounding. And the Buddha himself has put together this medicine. He has taken this medicine himself, and with compassion, he wished that others, or that may others also be free from the various diseases, and in this way the Buddha becomes a reliable refuge. The Dhamma becomes a reliable refuge, and the Sangha also becomes a reliable refuge. လူကျူးစုပွဲမျိုးမပြည့်သုံးချက်ကိလေသာဆိုတဲ့အဆိုမေးရကိလေသာ၃မျိုးပယ်ရမယ်၃မျိုးပြတယ်ပယ်ကြောင့်ကုသကြောင့်နီးက၃မျိုးပေါ့လေသီလရဲ့သမာဓိရဲ့ပညာရဲ့ရှေ့သုံးလက်သီလသမာဓိပညာတတ်ရ၃သိက္ခာတဲ့သီလသိက္ခာသမာဓိသိက္ခာပညာသိက္ခာနဲ့အဲ့ဒါလေးပယ်တတ်ရတာအဲ့ဒါသူ့အနာနဲ့သူ့ဆေးဘုရားမြတ်စွာကကြိုက်အောင်ပေးသွားတော့မာနစိကယောဂဆွဲကပ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေသုံးအဲ့ဒါကိုကြောက်လန့်ပြီးတော့ယုံမုန်းဆစ်ဆုံနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေအကြောက်တည်ပြေအောင်အလန့်နေပြေအောင်ယုံမုန်းမှုတွေပြေအောင်ပေါ့လေတော့မြတ်စွာဘုရားကသူ့နာနဲ့သူစေးကြိုက်အောင်ပေးပြီးတော့ကုသပေးသွားတာအနာနေစေးကြိုက်အောင်ပေးပျောက်ရည်မခက်ပါလေသူ့နာနဲ့သူစေးကြိုက်အောင်ပေးလို့မိဝဲသူကလည်းပဲစေးကိုထိအောင်မိဝဲပြီဆိုလို့ရှိရင်ယောဂလည်းပဲပျောက်တော့တာပါပဲအနည်းဆုံးတော့တပါဖြစ်သွားရင်နဲလားတော်တက်တာရသွားပြီတခုတော့ရှိပါတယ်ကိုယောဂရှိလို့ကိုအားကိုးရတဲ့ဆရာဝန်ထံသွားပြီးညွှန်ကြားချက်ယူတဲ့အခါမှာကုသခံတဲ့အခါမှာဆရာဝန်စကားတော့နားထောင်ဖို့လိုတယ်ပြေးလိုက်တဲ့ဆေးကိုလည်းပဲမှန်မှန်မြှဝဲဖို့လိုတယ်ကိုယ်ရဲ့ရောက်အောင်ထိရောက်အောင်လည်းပဲမြှဝဲဖို့လိုတယ်စားတဲ့ခါလဲစားလိုက်မေးတဲ့ခါလဲမေးလိုက်ဆိုတာပေါ့လေအဲ့ဒါလိုဖြစ်လို့ရှိရင်တော့မရဘူးပြီးတော့ကိုယ်စကောင်လဲစားတယ်ဆေးပတ်လဲအောင်လဲစားရတယ်ဒါမှယောဂကကြာတာတော့ကုသခံပြီးတော့ကြောင်ညွှန်ကြားတဲ့အတိုင်းပေါ့ဆေးမှမစားဘူးတိုင်းတာမှမစားဘူးအဲ့ဒါလိုဆိုလို့ရှိရင်တော့ယောဂလည်းမပြောင်းနိုင်တမန်ကရှံကားပေါ့လေကမှာသီလလည်းကရုမဆိုင်အမှတ်လည်းစိတ်ညစ်အောင်အမှတ်လည်းကရုမဆိုင်ကိလေသာမျိုးပြတ်ဖို့ရန်လည်းပဲကရုမဆိုင်ပဲနဲ့ပေါ့ပေါ့ဆဆလုပ်လို့ရှိရင်တော့ဖရာလည်းမတတ်နိုင်ဘူးတရားလည်းမတတ်နိုင်ဘူးဘုန်းကြီးတွေဘာမှလည်းမတတ်နိုင်ဘူးအဲ့လိုဖြစ်သွားနိုင်ပါတယ်နော်အဲ့တော့ဆေးမိဝဲဖို့ကတော့ယောဂီတွေမှာတောင်းရှိပါတယ်နော်အဲ့တော့ကိုယ်တိုင်ကိုယ်ရဆေးမှန်မှမိဝဲရလားထိအောင်မိဝဲရလားပဲထဲရောက်မိဝဲရလားဆိုတော့ကိုယ့်အကူတော့အတီဆုံးပါပဲတော့မမိဝဲဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့ကိုယ့်ကိုအောင်လည်းပဲမမိဝဲဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့ကိလေသာမျိုးကတော့ပြတ်မှာမဟုတ်ဘူးနောက်တော့ဒီဆေးရရိုးသွားရောဆေးရိုးသွားလို့ရှိရင်ယောဂလည်းမပြောက်တော့ chronic ယောဂီဖြစ်သွားတာပဲတော့chronic ဆိုတာတည်လည်းမတည်နိုင်ဘူးပြီးတော့ဆေးမိဝဲလို့လည်းဘာမှမထူးအဲ့ဒီဆေးရိုးသွားပြီနောက်ထပ်ဆရာဝန်ပြောင်းနောက်ထပ်ကုသနည်းပြောင်း
ဆရာကုသနိဒပြောင်းတယ်ကိုကမူမပြောင်းဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့နောက်ဆရာကုလည်းပဲဘာမှထူမှာမဟုတ်ဒီတိုင်းပါပဲအဲ့တော့တစ်သက်လုံး chronic ယောဂတွေဖြစ်တယ်လို့ပေါ့လေတစ်သက်လုံး chronic ယောဂီလည်းပဲဖြစ်ဖို့တော့တည်ကြတယ်The transgressive defilements, the obsessive defilements, and the latent defilements have to be dispelled. And the three ways to dispel them are, the training in morality, in concentration, in wisdom. And one has to take the medicine, the appropriate medicine for the relevant, or by taking the appropriate medicine for a specific disease, it would be easy to cure this disease. And when one does so, people will be cured of their disease, and they will also have no more fear and disgust for the disease. When one takes the medicine, one gains or regains one's health. By taking the Dhamma medicine, one gains freedom from the defilements, and especially with the attainment of of stream entry, one gains a big relief. And in taking this medicine, one has to, there are several things to observe. Namely, one has to listen to the physician's instructions, and one has to take the medicine regularly. One has to take the medicine effectively, which means not to take it occasionally and then occasionally forget to take it. Then one needs to take the medicine until the end of the course, and if one does not take the medicine according to the instructions or prescription of the doctor, or one doesn't take the medicine regularly and so on, then the disease will not be cured. And now some meditators, they not only don't want to take the medicine regularly, they don't pay attention to mindfulness. Sometimes they're mindful, other times they're not. And so, for such yogis, neither the Buddha, nor the Dhamma, nor the Sangha can help such meditators. And the meditators have to do the practice themselves. They have to take the medicine and overcome the defilements. And so the meditators have to listen to the instructions. They have to listen to the instructions, and the meditators will have to check for themselves and will know for themselves whether they are following the instructions, whether they're taking the medicine regularly, whether they take the medicine effectively, and so to the end of the course. Now, by not taking this Dhamma medicine, then to the end of the course, surely the diseases of the mind will not disappear. And in the case of a physical disease, if one doesn't follow the prescriptions of the doctor, and doesn't take the medicine regularly, etc., and then thinks, well, maybe it's better to go and see another doctor, and then the next doctor gives a new prescription, one takes the medicine for a while, and then again changes to another doctor, then this kind of a physical disease will never
be cured. And such a patient becomes a chronic patient. And so, in the same way, a meditator who does not follow the instructions and doesn't practice regularly and doesn't practice effectively, and to the end, well, such a meditator becomes a chronic yogi, and this for a lifetime. 不说那个，谁都来听个，不他妈谁地了谁干不的，一那个秋跑这个说的，谁有为了我的，在我没得的啥想法是了，没得的你他想法都表差不多，没得的啥的一堆都没啥没，没得的你他喜欢说的，有个说不多，地老来撇大呗，地来地来那呗，对吧？ ထို့တူပဲဒီလက်သိက္ခာဆေးကိုအခြေခံကြကြအလုံးအရေးကြီးတဲ့အနေနဲ့ထိန်းသိမ်းရမယ်ဆိုခပ်ဖို့ပြည့်ပြည့်လုပ်လို့ရှိရင်တော့အဲဒီကစပြီးတော့ဘဝသေးတော့တာပဲဓမ္မတာလေယောဂလည်းမထားတော့ဘူးတကယ်ဖြစ်သွားတာပဲဒီပင်စီတွေဘယ်လောက်ပဲမြည်ဝဲပေါ့လေတိလာစီပြက်လို့ရှိရင်တခြားစီတွေလည်းမြည်ဝဲလို့မရတော့ဘူးတော့ အဲ့တော့သီလကဘာနဲ့တူလဲဆိုတော့ခံတွင်းနဲ့တူတယ်ပါးစပ်နဲ့တူတယ်အစာနဲ့မကိနိုင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာဒီပါးစပ်ဘုတ်ကနေပြီးတော့အစာသွင်းရတာပါးစပ်ဘုတ်အရှိမရှိဘူးဆိုဘယ်ကနေသွားသွင်းမလဲသွင်းလို့မရတော့ဘူးပါးစပ်ဘုတ်ရှိရလို့ပါးစပ်ဘုတ်မှာအနာရိယဒဏ်ရာအနာရိယတွေဖြစ်နေဆိုရင်ကောင်းကောင်းပြည့်ပြည့်ဝဝသွင်းလို့မရဘူးဒီတော့လုံလောက်တဲ့ပါးစပ်ဘုတ်လည်းရှိရမယ်ပါးစပ်ဘုတ်မှာလည်း တရားအနာရိယမရှိရဘူးဒါမှလိုအပ်တဲ့အစာအာဟာရတွေပါးစပ်ဘုတ်ကနေပြီးတော့သွင်းပြီးတော့ဩဇာတွေပြန့်နှံ့ပြီးတော့ဩဇာရုပ်အသစ်တွေပေါ့လေဖြစ်ပြီးတော့ပြည့်ဖြိုးတဲ့ကျမ်းမာတဲ့အားကောင်းတဲ့ရုပ်တည်တွေဖြစ်လာနိုင်တာအဲ့ဒီသဘောမျိုးပဲသီလပါးစပ်ဘုတ်ကောင်းလို့ရှိရင်အဲ့ဒီသီလပါးစပ်ဘုတ်ကနေပြီးတော့သမာဓိသိက္ခာပညာသိက္ခာအစာအစာတွေပေါ့လေ လုံလောက်သွင်းလို့ရပါတယ်နော်အဲ့ဒီသဘောတော်လေးတည်ပြီးတော့သီလကိုအလေးပြုဖို့လည်းပဲအလွန်အရေးကြီးပါတယ် Even worse is if worse than taking the medicine or not taking the medicine regularly is to transgress or or not to follow the exact indications by the physician. So if a physician, for instance, says please refrain from such and such a food, type of food, this is not suitable for you, then one just goes ahead and eats this unsuitable food. Now, with this, the disease may get worse and one may eventually die from the disease. Now, the same applies to morality, the training in morality. If instead of carefully, strictly following the morality, observing it strictly, one takes one's morality lightly, then it will be difficult to cure the diseases of the mind. And however many other medicines one may resort to, the diseases won't be curable. Now, morality can be compared to a mouth, in the sense that food has to be entered into the body via the mouth. And if this mouth is small, if the mouth is big enough,
and also free from wounds, then we can provide the body with food, with nutritious food. And only then will new materiality arise or form in the body. Now, in the same way, sila, morality, is needed. And sila, the mouth of sila has to be in good working order, it has to be big enough, and it should be free from wounds. And then it will be easy to provide the mind with the nutrition in the form of samadhi, concentration, and wisdom, panya. So therefore, morality is very important. ဒီတော့သိက္ခာ300လုံးပြည့်စုံသွားလို့အထူးသဖြင့်နောက်ဆုံးပညာသိက္ခာပြည့်စုံသွားလို့အနည်းဆုံးတမက်ဖို့ရသွားပြီဆိုရင်ဇီဝအတ္တအစွဲပရမတ္တအစွဲတွေကျင်းသွားတော့ပဲတကယ်အရှိယုံနာသဘောတွေပေါ်မှာဇီဝတ္တမရှိဘူးဆိုတာကိုယုံနာမြတ်တာဆိုတာကိုအဲဒီယုံနာတရားတွေဟာလည်းအချင်းချင်းအကြောင်းနဲ့အကျိုးဆက်ဆက်ဖြစ်နေတာအကြောင်းပဲဖြစ်တာမဟုတ်ဘူးအကြောင်းနဲ့ဖြစ်တာဒီလိုအကြောင်းနဲ့ဖြစ်တဲ့နေရာမှာလည်းပဲဆရာအကြောင်းကြောင့်ဆရာအကျိုးတွေဖြစ်နေတာဆိုတော့အဲ့ဒါတွေရှင်းသွားမှယုံဝတ္တန်တရားတွေကင်းသွားမှအဲဒီယုံဝတ္တန်တရားတွေကင်းသွားတာပဲဒီနေ့သောတပန်ဖြစ်သွားလို့ရှိရင်ယုံဝတ္တန်တရားတွေကင်းပြီဆိုလို့ရှိရင်ဝိသိကိစ္စလည်းကင်းတယ်လို့ဆိုတာပါပဲဒါကအမှန်မြင်မှယုံနာကိုယုံနာနေနဲ့အမှန်မြင်မှအဲ့ဒါလည်းရှုမှစာတိတိလို့မရဘူးတွေးစာတိလို့မရဘူးယုံနာကြောင်းကျိုးဆက်ပုံအချင်းချင်းကြောင်းကျိုးဆက်ပုံလည်းပဲရှုမှလာသိတာသိပြီဆိုလို့ရှိရင်မသိရင်ယုံဝတ္တန်တရားတွေဖြစ်နေတာသိတော့ယုံဝတ္တန်တရားတွေကင်းသွားတာပဲအဲ့လိုဇီဝအတ္တအစွဲပရမတ္တအစွဲကင်းပြီးတော့ယုံဝတ္တန်တရားကင်းသွားတာကိုပဲဒါသောတပန်ဖြစ်တယ်ခေါ်တာပါပဲအဲ့ဒါလိုသောတပန်ဖြစ်ရေးအတွက်ရှိဥစွာဖြစ်ခဲ့ယုံနာနေလိုက်ပြီးတော့ရှုရတယ်လိုက်ပြီးတော့ရှုလို့ရှုစရာနဲ့ရှုတာအာယုန်နဲ့အတိယုံနဲ့နာနဲ့ယုတ်ကွဲပြီဆိုလို့ရှိရင်တကယ်အရှိသဘောကိုတိတိကျကျသိလိုက်တာနဲ့ပရမတ္တအစွဲကကင်းနှင်သွားပြီသို့တော့ကင်းတယ်ဆိုတာကတော့အပြက်ကင်းတာတော့မဟုတ်ပါဘူးပေါ့လေအချိန်ပိုင်းကင်းသွားတာပေါ့စိတ်ရှုလို့ရှိရင်အကြောင်းနဲ့အကျိုးဆက်ပုံသူ့အကြောင်းနဲ့သူ့အကျိုးဆက်ပုံနေသိသွားလို့ရှိရင်ပရမတ္တအစွဲကြီးလည်းပဲကင်းသွားပြီပရမတ္တအစွဲကြီးကင်းသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်အမျိုးမျိုးယုံမှမှုတွေလည်းပဲကင်းသွားပြီအဲ့ဒါလို့အခြေခံဥပဒနာဉာဏ်နဲ့ကင်းနှင်ရမယ်အဲ့လိုကင်းဖို့ရအတွက်ဖြစ်ခဲ့ယုံနာနေလိုက်ပြီးတော့ရှုရတယ်တော့အဲ့တော့ရှုလို့ယုံနာကွဲပုံလေးတွေတည်နာလေသွားပြီကြောင်းကျိုးဆက်ပုံလေးတွေလည်းပဲထိုက်တဲ့လောက်တော့တိစပြုပါပြီအဲ့တော့ယုံနာနဲ့ကြောင်းကျိုးသိလို့ရှိရင်ခုနစောစောပိုင်းကပြောခဲ့တဲ့ဇီဝအတ္တအစွဲပရမတ္တအစွဲတွေပေါ့ဒီချိန်ပိုင်းအားနဲ့အောင်အပြတ်ရှင်းခဲ့ပါတယ်ဒီမှာအဲ့တော့ဒီနေ့တော့အဲ့ဒီဇီဝအတ္တဆိုတာဘာလဲပရမတ္တဆိုတာဘာလဲဆိုတာပေါ့လေဟိန္ဒူကျမ်းတစ်ခုကဖော်ပြထားတဲ့ဟာကိုနည်းနည်းရှင်းလင်းပြပါဦးမယ် When one is fulfilled with all three trainings, and especially with the attainment of the first level, or with the path of stream entry, so Sotapati Magga, then one will be freed from the wrongful belief in an individual soul, jiva, atta.
And this happens by, and then furthermore, one understands that there are only physical and mental phenomena, and these are happening not without a cause, but rather they happen because of a cause, and also because of a relevant cause. And by gaining this understanding, one will be free from wavering, and this means from doubt. Only when one practices will one be able to discern mind from matter and discern cause and effect. And being free from jiva, in order to be free from jiva atta, first of all, one has to discern mind from matter, and then one with further practice, one understands that causes that there's a cause and then a corresponding effect, and with this one gains freedom, temporary freedom from parama atta, namely the universal or the supreme soul. And in this way one will be relieved from various wrong views. And what is required for this is precise observation of the presently arising physical and mental phenomena. And one will come to know the cause and effect relation. At this point in the practice, one will come to know the cause and effect relationship to some extent. And what is the meaning of what are the qualities of the individual soul jiva atta and of the supreme or universal soul parama atta? This will be explained today, especially from a Hindu perspective. Atta, Bali atta khore, the Sanskrit or Hindi atma lu khore. Edi atta the Bawali to Tobiatare. Nyana Tikarana Matare. Nyana Tikarana atta wali. Atta Sura Hare. Atinya Tia Bave, the Sure. Titi Nidaria, Ataka Niti, the Sura Bolino. Now, did all these Gatolushi Atta Soeha say ne Pate Barelo. Adi Seko, Atta Utara the Chide. Adi Sekalim Haleva Atta Shide, Utara Shide. Sekali Titi Nidaha, Atta Eluja Tini de Sravali. Adi Atta Shindue needed. Sayna Shindwani Atta Haleve Tanajuga Attaji Aluya Chide, Suetaja or leather. Did Atta the word of Nale Dwavi body. Sa do it or at the Atta Mushi there. Jiwata at the Shindi Attaga Tamure. Parama Atta Mimiato Attaji at the Mule and the Mushi at the New Quet However. In the Pali language, the term is Atta. In the Sanskrit language and in Hindi, it's given as Atman. And its characteristics will be explained. Now it is said in Nyadi Akarana Matam, namely, this Atta is the basis or foundation of knowledge. And this Atta belief concerns consciousness. And by knowing Atta, by knowing the soul, one will be able, the individual soul, one will be able to understand the supreme soul, Parama Atta. And this soul is given or is characterized as a living Atta. And the other form
is or comes as supreme atta. So two kinds of atta are being distinguished here. Tatri saro sapinyu paramata ego ewa sukaru kari hitolu di paramata ko tiyuk pho tha pare tu. Ediနှစ်မျိုးတည်းကတဲ့ပရမအတ္တဆိုတာ supreme အတ္တဆိုတာဟာအိစရောတလောကလုံးကိုသူအစိုးရတယ်လောကကြီးကိုအစိုးရတာလောကကြီးကိုလည်းသူဖန်ဆင်းတာပဲလောကကြီးပေါ်မှာရှိနေတဲ့တက်ရှိတဲ့မဲ့အရာဝတ္ထုတွေလည်းပဲသူဖန်ဆင်းတာပဲဘာမဆိုသူကအုပ်စိုးထားတော့သူ့အလိုလိုက်ရတာကြီးပဲလို့ပရမအတ္တကြီးရဲ့စွန့်ရည်တတ္တိတွေကိုဖော်ပြထားပါတယ်စပင်ညူရဲ့တိကျတွေမှန်သမျှအကုန်လုံးသိတယ်လို့လည်းဆိုတယ်ဒါကပရမအတ္တကြီးရဲ့ဂုဏ်ကြီးပြီးတော့ဧကောဧဝတခုတည်းသာပဲတဲ့အတ္တနှစ်ခုမရှိဘူးပေါ့လေတမအဲ့ဒီအတ္တကြီးကဒုက္ခလည်းกินတယ်တဲ့ဒုက္ခလည်းกินတယ်တဲ့စသည်ပေါ့လေပုံသဏ္ဍာန်စသည်ပေါ့လေအဲ့ဒါတွေလည်းအကုန်လုံးกินတယ်အဲ့ဒီပရမအတ္တကြီးကိုတယုတ်ဖော်ထားပါတယ်သူတို့ကNow, this Paramatta, the Supreme Being, is characterized in various ways, namely as Isvara, Sabanyo, Eko Eva, and Sukha Dukkha Viharati. And the meaning is that as for Isvara, this Supreme Being controls the entire world. And this Supreme Being has created the entire world and all beings living in this world. And further implication is that all beings have to follow the command of this Paramatta. Now, Sabanyo, the next quality, it knows all. It knows all things that can be possibly known. Eko Ewa, the third quality, says that it is the one and only one. There are no two. And lastly, Sukha Dukkha Viharati, it is free from happiness and suffering. So it does not experience these two things. This is how this Paramatta is described. Jivata Sragaro the Shini Atavoli Peroma Matius Radibe. Eri Atagaro do you go eat it more for Yatava? But this reason that was a good Bani, she do that Warima. Three Santa Dora Madrid San Leve, Senu, Yenu, Jar, Chineru. A day for book of Hogoli, a Savoli, or Columari. That was a good Mashidi, a Kaini did it. This is Painore, Quavia Chana, that was Jing a library, do a level, Chile, the library. Whom I have basically Mashidi Ataga, a county. Singing Mashidi Ataga. Ji account Ji do that. Quavia Chana did it. We booed it. That was the machine that you are there. Do let it have it. Mingwini, Eddie Adalina Minida. Jazzy Adani, the Adalina Jani, the solo there. So that is it. Do let it go see them. Better Nana, the Siwadalia Nanida. Yada Saradi, Siwadalia Sanida, Tidwe Daddy, Seguza Janzila, Babaso, Golo Bolidova. It is Siwadalia do a dinner to go see it to her level. And I will weep cover
နေကြောကြတယ်မြဲလဲမြဲတယ်ဒီအတ္တလေးကဘယ်တော့မှမသိဘူးတဲ့ဘဝတည်ပေါ်လာတဲ့ခါမှာအဲ့ဒီဘဝတည်မှာအတ္တလေးကရောက်လာတာဘဝတည်ယုတ်ကြည်တာပျက်စီးသွားပြီမဲ့လို့အဲ့ဒီအတ္တလေးကတော့မပျက်စီးဘူးတဲ့အများအားတည်နေတယ်တဲ့နောက်ထပ်ဘဝတည်မှာသွားပြီးတော့သူဖြစ်ရသေးတယ်လို့သူတို့ဆိုလိုတာပေါ့လေအဲ့ဒါလို့သူတို့ဆွဲယူကြပါတယ်အဲ့ဒီအတ္တလေးကကပရမအတ္တကြီးအလိုကြနေရတာတဲ့ပရမအတ္တကြီးရဲ့စိတ်ခိုင်းခြင်းအရာပေါ့လေအဲ့ဒါလိုဖြစ်နေတယ်လို့ဆိုပါတယ်သူတို့ကြားနေမှာဆိုထားတာပါလေနော်Now, as for the qualities of the jiva atta, the individual soul, it is said to, or it is given as a living soul. Now, the implication here is that it never dies, and it's around all the time. Then the next quality is that this soul, this atta, exists in all beings. So, in all beings, in lions, tigers, elephants, and also small beings, insects, ants, and so on and so forth. So in big and small creatures. Pindo means that the size of the soul of the atta depends on the size of the being it lives in or it dwells in. So the size of the atta, in the case of an ant, is very small, whereas the size of the soul in an elephant, of course, is then very big, is supposed to be very big. Then, as a further quality of jiva atta, it is given as vibhu, namely it has the faculty to see, hear, smell, taste, touch, and so on. And this means to say that it is atta, the soul that sees, it is the soul that hears, that smells, that tastes, etc. And it is also the soul that eats and knows of things. So jiva atta has great faculties. And then it is given as nature, which means it is eternal or permanent. It never dies. Even if death occurs or when a new life occurs, then this atta, the soul, will re-arise in the new existence. And lastly, the soul is said to carry out the commands of the supreme atta parama, the supreme soul parama atta. This is how the texts describe jiva atta. ရှင်လူကျမ်းဂန်ကဒီအတ္တအကြောင်းထုတ်ပြရတာတော့အနတ္တအကြောင်းပြောလို့ရှိရင်အတ္တမသိလို့ရှိရင်အခြေခံမသိလို့ရှိရင်သိနာမလဲတတ်ပါဘူး။ဘုရားမြတ်စွာပေါ်လာတဲ့အခါကျမှဘုရားမြတ်စွာကကိုယ်ထဲမှာပေါ့လေညာနဲ့စိတ်ရှုတဲ့အခါမှာနာနဲ့ယုတ်နှစ်ပါးပဲရှိတယ်ကိုယ်တိုင်တွေ့တာနာမဆိုတာကအာယုံရှိရညှို့ကိုင်းပြီးတော့တော်တယ်လို့တိတတ်လို့သူကိုနာမလို့ခေါ်တာယုတ်ဆိုတာကတော့တိတတ်တဲ့သဘောမရှိဘူးသူကတော့အပွေးအစရှိတဲ့အကြောင်းတွေကြောင့်တမျိုးပြီးတမျိုးပြောင်းလဲသွားပြီးတော့အတိမရှိလို့သူကိုရူပလို့ခေါ်တာနာမနဲ့ရူပဒီနှမျိုးသာရှိတယ်အဲ့ဒီနှမျိုးအပြင်အဖို့မရှိဘူးလို့ဆိုလိုတာပေါ့တော့ဟာပါပဲနာကိုယ်တိုင်ကမှလည်းပဲအတ္တမရှိဘူးအတိနာလေးမှလည်းအတ္တမဟုတ်ဘူးအနတ္တလို့ပြောဆိုပြညင်းဆန်ပါတယ်ရုပ်သဘောတွေမှလည်းအတ္တမရှိဘူးတကယ်အရှိယုံနေတဲ့ယုတ်တရားတွေလည်းပဲဒီအနတ္တလို့ဒီလိုဆိုထားပါတယ်အတ္တမရှိအတ္တမဟုတ်လို့အနတ္တလို့ဒီလိုအမှန်ကိုတွေ့မြင်ပြီးတော့ဗောလေအနတ္တလို့မြတ်စွာဘုရားကမိတ်ကြပါတယ်
not understanding the basics, one will, not knowing the basics, it will be difficult to understand these the Hindu texts. And with the appearance of the Buddha and his own practice, he found for himself that only mind and matter exist, nama and rupa. And it is known as mentality, nama, because it knows, because there is knowledge. And as for materiality, rupa, it does not possess any or the faculty of knowing. However, materiality keeps changing, and the nama, mentality, is not to be equated with the soul, and all we find is just anatta. Furthermore, the Buddha said, materiality cannot be equated with the soul. All there is just anatta. And so there's no soul, and one cannot speak of a self or soul. And seeing in this way, the Buddha proclaimed the doctrine of anatta. အဲ့ဒီနာနဲ့ယုတ်တရားတွေဟာအချင်းချင်းအကြောင်းနဲ့အကျိုးလည်းပဲဆက်ဆက်ပြီးတော့ဖြစ်နေပါတယ်ဆရာအကြောင်းကြောင့်ဆရာအကျိုးလေးတွေဆက်ဆက်ပြီးတော့ဖြစ်နေပါတယ်အဲ့ဒါလေးတွေမြတ်စွာဘုရားကကြောင်းကျိုးဆက်ဆက်ပုံလည်းပဲကိုယ်တိုင်မြင်ထားတယ်ဆရာအကြောင်းကြောင့်ဆရာအကျိုးလေးတွေဖြစ်ပုံသိထားတယ်ဆိုတော့အကြောင်းပဲဖြစ်တာလည်းမဟုတ်ဘူးအကြောင်းပဲဖြစ်တဲ့နေရာမှာလည်းမဆိုင်တဲ့အကြောင်းကဒီထဲမှာဝင်ပြီးတော့မပါဘူးဆိုတာပေါ့လေကိုယ်တွေဟောထားတာဆိုကြပါစို့ထိုင်စေကာလမှာထိုင်ရင်းတဲ့စိတ်အစဉ်စဉ်နန္တရားတွေအစဉ်စဉ်ဖြစ်နေတယ်ထိုင်နေတာပါလဲဆိုတော့တိတတ်တဲ့နန္တရားပဲဒါတစ်မျိုးပဲလို့သူကိုယ်တိုင်ကအတ္တလားသူရဲ့နာမည်တိတတ်တဲ့သဘောပဲအတ္တမဟုတ်ဘူးလို့သူကလည်းအတ္တရှိသလားသူကလည်းအတ္တမရှိဘူးသူကိုယ်တိုင်ကလည်းအတ္တမဟုတ်လို့အနတ္တသူမှလည်းအတ္တမရှိလို့အနတ္တအဲ့ဒါအနတ္တခေါ်တာပဲအစဉ်စဉ်ထိုင်ချတဲ့ကလေးပြီးတော့ကြသွားတဲ့ယုတ်သဘောတွေရှိတယ်အဲ့ဒီယုတ်သဘောတွေကိုယ်တိုင်ကလည်းအတ္တလားမဟုတ်ဘူးအနတ္တပဲအဲ့ဒီယုတ်သဘောတွေကြားထဲမှာလည်းပဲအတ္တရှိသလားမရှိဘူးတောက်လိုက်တင်းလိုက်နဲ့လေးပြီးတော့ကြသွားတဲ့သဘောပဲဒါပဲရှိတာပဲနာနဲ့ယုတ်သဘောတက်ပဲတော့အဲ့ဒီနာနဲ့ယုတ်သဘောတက်တာရှိတယ်ဆိုတာအပူတွေမရှိဘူးဆိုတာမြတ်စွာဘုရားကကိုယ်တိုင်မြင်ထားတာသူယောဂီတွေအားထုတ်လို့ရှိရင်လည်းဒီတိုင်းမြင်တာပါပဲဒါတော့အဲ့ဒီယုတ်နာတရားတွေဟာနာယုတ်တရားတွေဟာလည်းအကြောင်းနဲ့အကျိုးနဲ့ပဲထိုင်ချတယ်ဆိုတာထိုင်ခြင်းတဲ့စိတ်မပေါက်ဖဲနဲ့လည်းပဲထိုင်ရုပ်မဖြစ်နိုင်ဘူးကောက်လေးပြီးတော့ကြာသွားတော့မဖြစ်နိုင်ဘူးထိုင်ရင်တဲ့စိတ်အစဉ်စဉ်နာအကြောင်းရောက်ထိုင်ရုပ်အစဉ်စဉ်အကျိုးဖြစ်ရတယ်အကြောင်းမဖြစ်တာမဟုတ်အကြောင်းနဲ့ဖြစ်တာပဲဒီလိုအကြောင်းနဲ့ဖြစ်တဲ့နေရာမှာထိုင်ရင်စိတ်ပေါက်လို့ရှိရင်ထိုင်ရုပ်သာဖြစ်တဲ့အခြားရုပ်တွေမဖြစ်ဘူးသူ့အကြောင်းနဲ့သူ့အကျိုးပဲဒီတော့ထိုင်နေတာဟာခုနထိုင်စီလို့အမိန့်ပေးတဲ့မဟာဗြဟ္မာကြီးလားမဟုတ်ဘူးထိုင်နေတဲ့နန္တရားအစုပဲတဖြည်းဖြည်းထိုင်ချတာဟာမဟာဗြဟ္မာကြီးရဲ့စီခိုင်းချက်အရာလားမဟုတ်ဘူးထိုင်ခြင်းလို့ပဲထိုင်ခြင်းစိတ်မပေါ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ထိုင်ရုပ်ဖြစ်ကုန်ဖြစ်ဘူးမဟာဗြဟ္မာပေါင်းထောင်နဲ့တောင်းနဲ့သိန်းနဲ့ဖန်ဆင်းလည်းပဲထိုင်ရုပ်ဖြစ်နိုင်ဒီတော့ထိုင်ခြင်းနဲ့စိတ်အစဉ်စဉ်အကြောင်းနာကြောင့်ထိုင်ရုပ်အစဉ်စဉ်အကျိုးဖြစ်တယ်ဆိုတာလေမြတ်စွာဘုရားကိုယ်တိုင်စံတက်ပြီးတော့တွေ့ထားတာဒီတော့ဒီထဲမှာဒီဖ
Pansin nine Mahavamaji Wali. Let them see who's let him share and I couldn't do it. Peter Leve Jaze Kala Mawali. Eddie Atango Lekan Payu, not cheated. Na cheated she. Pobialu Romayabu. Danlani la Lavido Tika de Duma. Eddie cheated and find you. Not cheated she. The Yutukube. Pero Eddie na cheated my Lavido take up body at Danlani. That is like Yuti. Eddie Yudim Hale Atama Pau. Turukole Anata. Turukole Adam Anata. Turumale Adam Pau, Adam Shiu, Anata. Edelo a kind of shit and Najidam, a date of shit, yoga, take up bolaro. This security appeared, Pundakli, Jadi security. Nada mas say ne atane, so do it a lady. Tare Dali Jali she, Natalukona, Suare Dan Jali she, Natalukona. Kansamu in the Pinny, era the Punta decor, that day. Tiro Jadi Mujadu Muja Kansamu, the Nandabo Male. Adam Shiv, Turukolegale Adamu, Nata. Tiro the Punta Cleria Levacona, a Kandani data, Pausalu. The abundant fear. A kind of machine, Namachi, Jadi Hum. A tan like machine, Lama Mapo solution, Leva Majana. Tiro a kind of nan, a data, a tan shilo, Jadi Huli, Pia de Esravali. Nane, a jown, a jewelry. Sessa video people new. Yes, of your good sharply twishy video. Hoja Taraba. Did a jown a Jew, Sessa people, diluci, a jown pitamo, jown pita. Say a jown, say a Jew lady people, a shimisology, Massaine a journey. Kazin Haine, Mahavyama Shivu, Suravoli. That you sound that the best Ravoli. Congo Nale. Elukurena Levido, Hojat had a diary. These mental and physical phenomena are related by cause and effect. And even more relevant cause will give rise to a relevant effect. Now, all of this was discovered by the Buddha himself. He realized that an irrelevant cause will not lead to a relevant effect. Now, let us take an example, namely that of the process of sitting down. In the process of sitting down, there will be a series of intentions to sit down. Now, what knows? Is there any soul, any atta involved in this? In the series of intentions to sit down? Of course not. There is no soul there. And in the physical process of lowering the body, in a series, is there any soul involved? No. And all there is are different sensations like heaviness, lightness, tension, and so. And during the process itself, during the process of lowering the body, in between, can an atta, a soul, be found? No. All there is just mind and matter. And the Buddha said, apart from mind and matter, there is nothing else. And the meditators here will come, with their practice, will come to see the same thing. Without an intention,
which is a mental phenomenon, there won't be an effect. And so here, because of a series of intentions, there will be the process of sitting down in a process. And if there is no such a series of intentions, then this process will not take place. And again, it is a relevant cause that leads to a relevant effect. And in this process of sitting down, or is this process of sitting down happening because of the Supreme Being, Paramatta? The answer is no. It happens because of the causal relationship of mind and matter. And however many Paramatta's universal being or souls will order one not to sit down, this process will take place if the intentions are there. Now the Buddha has found out these things for himself. And in all of this, there is absolutely no Mahabrahma-ji. Let us take the hearing process. The sound is a material object. Then we have this ear sensitivity, which is also physical, is also materiality. Now, with this ear sensitivity, the sound waves are caught, are caught. And in this process, there's no soul, no atta involved. Only anatta can be found, non-self. And when the striker element and the receptor element, namely the sound, as well as the ear base impinge on one another, then hearing consciousness takes place. And the coming together of the sound, the ear sensitivity, and the hearing consciousness, this is known as contact, hearing contact, phassa. And should the sound be pleasant, then a good feeling arises. And should the sound be unpleasant, undesirable, then a bad feeling arises. And then an unpleasant feeling arises. So pleasant, unpleasant feeling. And these three, namely the hearing consciousness, hearing contact, and hearing feeling, in them there's no soul or atta involved. All there is just anatta. Now, without the ear bases, without the ears, the hearing consciousness or hearing process cannot take place. Without the sound and its sound waves, no hearing consciousness will arise. And the hearing process takes place because of mind and matter, and because mind and matter are related by cause and effect. And the Buddha understood these things for himself, and accordingly he taught. တဏှာကြီးပြည့်သွားပါပြီနောက်နေ့ကျမှအဲ့ဒါတွေဇာတုနဲ့လက်တွေ့ပေါင်းစပ်ပြီးတော့ရှင်းပါအောင်မယ်ဒီနေ့ဒါပဲတော့ကြအောင်စို့ The hour is up. Tomorrow we shall will continue to explain on this topic both from a theoretical and practical point of view. And this much for today.